warahmatullahi wabarakatuh. Salam jumpa kembali dengan konten Cah Desa Foto. Kali ini konten Cah Desa Foto akan mengeksplor di jurang Pulosari, grojogan Pulosari yang ada di Pajangan, Bantul. Semoga saudara akan angkepun pulau mengeksplor wonten grojogan Pulosari, Bantul.
Mungkin ini saja yang dapat kami sampaikan para sedulur untuk mengekspor di Curug Pulosari, Pajangan, Bantul. Mohon maaf apabila ada kekurangan dari kami untuk mengekspor di tempat ini. Saya mohon maaf yang sebesar-besarnya. Dan saya mohon kritikan dan masukan dari para sedulur agar konten Cah Desa Butuh kedepannya bisa lebih baik lagi dan bermanfaat untuk semuanya. Dari konten Cah Desa Butuh mengucapkan terima kasih banyak. Akhirul kalam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam Rahayu, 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 Satu Kita Umat.